Kecmeɣ di lbir n lhemm. Kecmeɣ di lbir n lhemm, lbir yeččuren d ssem, aman-is amzun d ilili. Dinna yekfa usirem, seg uɣeblan ul-iw yeḥḍem, lxiq abrid yesɣur-i. Ḥulfaɣ s wallaɣ yennudem, di targit yebda ikeččem, amzun d anza yettnaji, amzun d anza yettnaji. Yekker yenna-yi: "Ay amdan, d acu k-yuɣen? Ay amdan, d acu k-yuɣen? Ɣef wudem-ik iban leḥzen, yezdeɣ yugi ad k-yeffeɣ. Atan kfan-k idammen, ar iɣsan i d-yeqqimen fell-ak, aglim atan werraɣ. Walaɣ tizya-k akk zewǧen, di rrbeḥ zgan ttaǧwen, win isawmen wayeḍ ad yaɣ. Ma d kečč yif-ik win yemmuten, yerka ttun-t akk medden, deg uxxam n lebda yezdeɣ. Ttxil-k, ttxil-k ini-d d acu k-yuɣen, xerṣum sin imeslayen, lemmer ahat ad fehmeɣ, lemmer ahat ad fehmeɣ." Targit mazal tekfa. Targit mazal tekfa, am akken greɣ-d nnehta, s anza kkreɣ nniɣ-as: "Ad k-d-iniɣ awal s lmeɛna, awi-t s anga tella, ɣur-s mi tiwḍeḍ serreḥ-as, in-as, in-as d kemm i yuran lefraq, mi teǧǧiḍ ul-iw yeḥraq, s ufus-im tgezmeḍ tayri. Ad truḥeḍ yerna s leḥmaq, tufgeḍ am yetbir si ṭṭaq, ad tqebleḍ tamɛict lxali, ad tqebleḍ tamɛict lxali. In-as, in-as ur teǧǧiḍ iles-iw ad yenṭeq, tenwiḍ fell-i tesɛiḍ lḥeqq, tesrafgeḍ teddiḍ d uberrani, ur s-qqar mazal yeɛceq, ɣas akka allaɣ yeɛweq, muḥal ad teqqleḍ ɣur-i, muḥal ad teqqleḍ ɣur-i, muḥal ad teqqleḍ ɣur-i."